Marc, elle nous faut un bordel pas possible, tu parles d'un cadeau? Ouais, ça fait la difficile avec la bouffe. Hé, toi, je te signale que tes merdes sont tellement démoniaques que j'arrive même pas à nettoyer les chiottes. On avait un marché, toi et moi. Eh ben, me voilà. Bah alors, pourquoi t'hésites comme ça? Viens te faire plaisir. Dans mon infinie bonté, je t'accorde 3 plotages de seins. Fais-toi plaisir, petit chanceux. C'est un ange.